Jotto video naitone rokno ani o YouTube channel lamsugo brok norokni bagui tini ang haino hai Cherai rokni bagui tini ang haino hai kaisa video swnam tukha o video ni bisingtwi norokno ang mwkhwtwngni mung sanai norok baksa baksa ba saimannah mwkhwtwngni mung English bai bomo no tamo hin haifano ang tini norokno o video ni bisingtwi vegetables ni mungno ang tini norokno sanai khaklaio norok o video ni bisingtwi thai saiman yarok saimanani hinui eba saimanjak to tongo baksa haifano ang o video o norokno mwkhwtwngni mung sanai so video bisi lediawi hindi koksaiyawi start khaina omongka potato no sung alu hino snake goat no sung kokborok puitha hino papaya koya fol as goat kakulu bottle goat no kaising kokborok milok hini siniwo rich goat omono kaising jinga hino idifel fan mukung sok drumstick leaves sung bono ke kokborok sejna blai pumpkin chakumura bamboo shoot no kai sung kokborok bai muya elephant yam eba yam sung bono ke kokborok bai batima hino diesel goat sung bono kokborok bai kangrong hino bitter goat no kai sung kokborok bai kangla hino lady finger okra sung bono kai beleso hino sejna bothai drumstick radish kai sung bono kai mulai hino malabar spinach kai sung bono kokborok bai mufrai hino eggplant khamka hino sung bono kokborok bai snack beans lubia brinjal phantok tero no sung thabadia hini sinu eba sung tero khamano bo hingjago chili kai muyuk kwthungo muisong chathani rima moso ginger ombo haino haiching omokai cabbage no kai sung banda kopi hini siniwo cauliflower engka fulkopi sung bono fulkopi hini khaklaio no video naithujakna tei kaisa kaini swrwng khana tumong no video naithujake please subscribe tei bell icon sidi tei like share khairi di asungno jotno na hambai।